Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Kâo abih bang ƀing ta hơmư̆ hiăp Adai yơh hrơi Khua tal 16 thun đăo A. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang, črăn 13, mơ̆ng glông 24 truh pơ glông 43. Lơm anŭn Yêsu Khua pơthâo brơi kơ ƀing ană plơi tơlơi pơhmutu anai: Dêh čar pơtao Adai kơnang sa čô mơnuih sai pơjeh hiam amăng hmua ñu. Kơplah arăng pĭt, ayăt pô anŭn rai sai pơjeh rŏk atăng amăng krah pơdai. Laih anŭn ñu đuaĭ. Lơm pơdai đĭ tui, hăng plĕ rŏk atăng ƀuh rơđah mơ̆n. Hơnŭn ƀing ding kơna pô hmua nao laĭ hăng ñu: Ơ ơi, ih ƀu sai pơjeh hiam amăng hmua ih ôh hă? Mơ̆ng hơpă hmâo rŏk atăng? Pô hmua laĭ kơ gơñu: Sa čô ayăt ngă laih anŭn. Ƀing ding kơna laĭ kơ pô hmua: Ih kiăng ƀing gơmơi nao pŭk rŏk anŭn mơ̆? Ñu laĭ: Ƀu ôh, huĭ tah lơm gih pŭk rŏk atăng, gih pŭk tôm pơdai mơ̆n. Lui bĕ gơ̆ đĭ hrŏm truh pơ bơyan yuă. Tơ bơyan yuă, kâo amra laĭ kơ ƀing pô yuă: Pŭk bĕ atăng hlâo, čăp hăng čuh apui. Laih anŭn gih pơƀut bĕ pơdai amăng pŏk kâo. Yêsu Khua pơthâo brơi kơ gơñu sa tơlơi pơhmutu dơ̆ng hăng laĭ: Dêh čar pơtao Adai kơnang asar añăm bơngơi. Pô anŭn mă pla amăng đang. Pơjeh anŭn anet hloh kơ djŏp pơjeh. Samơ̆ lơm čăk đĭ, gơ̆ prŏng hloh kơ djŏp añăm pơtăm, hăng jing sa phŭn kơyâo. Tơl čim brĭm ƀơi rơngit dưi rai găm ƀơi thang gơ̆. Yêsu Khua pơhmutu kơ gơñu sa tơlơi pơkŏn dơ̆ng: Dêh čar pơtao Adai kơnang tơpơi. Anai anŭn mă lŭk amăng tlâo rơih tơpŭng, tơl tơgŭ abih. Yêsu Khua laĭ djŏp tơlơi anŭn hăng khul ană plơi amăng tơlơi pơhmutu. Ñu ƀu pơhiăp ôh tôm gơñu hăng ƀu yua tơlơi pơhmutu, đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi pô ba hiăp Adai laĭ laih: Kâo amra ha mơpah pơhiăp tơlơi pơhmutu. Kâo amra pơhmư̆ tŭm tơlơi hơgŏm mơ̆ng phŭn hrih rơngit lŏn. Laih anŭn lui ană plơi pla, Yêsu Khua glaĭ pơ sang. Ƀing pô juăt tui nao pơ Ñu hăng tơña: Pơblang brơi kơ ƀing gơmơi đa tơlơi Ih pơhmutu rŏk atăng amăng hmua. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Pô sai pơjeh hiam či laĭ Pô Ană Mơnuih. Hmua či laĭ lŏn tơnah. Pơdai či laĭ ană dêh čar pơtao Adai. Rŏk atăng či laĭ ană ƀôh sat. Ayăt sai atăng či laĭ yang sat. Bơyan yuă či laĭ đŭt thŭn blang. Hăng pô yuă pơdai či laĭ khul yang hiam. Hơnŭn kơnang rŏk atăng arăng pơƀut hĭ čuh hăng apui. Jing tui anŭn mơ̆n lơm đŭt thŭn blang, Ană Mơnuih amra pơđar khul yang hiam nao pơƀut hĭ abih boh tơhnal pơrơbuh, tôm abih ƀing ngă sat mơ̆ng dêh čar pơtao Adai, dlom amăng apui. Ƀơi anŭn amra čŏk hia kĕ tơgơi. Lơm anŭn ƀing pô tơpă jing rơđah bang kar yang hrơi amăng dêh čar pơtao Adai Ama gơñu. Pô hmâo tơngia pioh hơmư̆, hơmư̆ bĕ. Ơ ơi yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Adai ta phrâo hơmư̆, pơƀuh brơi kơ ƀing ta thâo pran khăp Khua Yang Adai hăng ană mơnuih ta. Ƀơi pơhmutu Yêsu Khua laĭ laih: Dêh čar pơtao adai kar hăng sa čô mơnuih sai pơjeh hiam amăng hmua ñu. Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo, Ñu yơh jing Pô sai pơjeh hiam ƀơi lŏn tơnah anai. Pơjeh hiam či laĭ hiăp Adai, pơ̆ng ai Khua brơi hăng tum tơlơi hiam ta ngă amăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi. Samơ̆ pô sat, yang sat, sai pơjeh hrŏk atăng amăng kơprah pơdai yơh. Pơjeh hrŏk atăng tui Yêsu Khua pơblang, jing ană pô sat, kiăng plư ană mơnuih hơdip tui tơlơi sat, ngă tum bruă sat, hăng hơngah lui Khua Yang Adai, hơngah lui Yêsu Khua. Yêsu Khua kiăng brơi kơ ƀing ta thâo, tum tơlơi sat, tum bruă sat, ƀu djơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai ôh, samơ̆ mơ̆ng yang sat. Kar hăng đang hmua hmâo pơjeh pơdai hiam, hăng pơjeh hrŏk atăng. Lŏn tơnah rĭm čô ƀing ta dŏ hơdip tui anŭn mơ̆n, hmâo mơnuih hiam hăng mơnuih sat. Hloh dơ̆ng, amăng rĭm čô ƀing ta, amăng pran jua ta pô, hmâo mơ̆n tơlơi hiam hăng tơlơi sat, hmâo mơ̆n bruă hiam hăng bruă sat, hmâo mơ̆n bơngač hăng kơnăm mơmŏt. Ơi yă, amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Kar hăng boh hmua ƀu brơi ôh ding kơna ñu pŭk hrŏk atăng amăng hmua pơdai, ană mơnuih ta tui anŭn mơ̆n. Khua Yang Adai yua mơ̆ng pran khăp, Ñu ƀu kiăng ôh ană mơnuih ta dŏ amăng kơnăm mơmŏt kơ tơlơi soh sat, mah lu wơ̆t amăng tơlơi hơdip ta, ƀing ta hơdip ƀu gŏp gan hăng Khua ôh. Lu wơ̆t ƀing ta dŏ hơngah lui Khua Yang Adai, hơngah lui Yêsu Khua dơ̆ng. Biă dah Khua kiăng ƀing ta dŏ amăng bơngač Ñu. Či laĭ, Ñu kiăng ƀing ta hơdip hiam, kiăng mă bruă hiam ƀơi lŏn tơnah anai. Yua anŭn Khua Yang Adai dŏ tơguan, Ñu kiăng ƀing pô soh sat thâo kơhma̱l tŭm tơlơi soh sat ñu pô hăng wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Ơi yă, amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Mơ̆ng bơngač hiăp Adai hrơi anai, gum djru ƀing ta thâo lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta tŭ tă anai. Ta jing pơdai hiam, ƀôdah hrŏk atăng amăng hmua tơlơi hơdip ta pô. Lu wơ̆t ta kar hăng pơdai hiam, lơ̆m ta hơdip khăp, hơdip pap, thâo čuh alum gum djru adơi amai adơi ayŏng ta. Biă dah lu wơ̆t amăng tơlơi hơdip ta, pran jua ta kar hăng hrŏk atăng, lơ̆m ta hơdip ka hiam ôh amăng sang anŏ, amăng khul đaŏ ta. Ta dŏ hiăp sat, ta dŏ mĭn sat, ngă ang hăng ngă gru sat kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Yua anŭn lăng glaĭ pran jua ta, đah mơ̆ thâo tŭm tơlơi soh sat ta pô, hăng pơplih tơlơi hơdip ta jing hiam tui Khua Yang Adai kiăng. Hăng thâo mưn nanao pran khăp Khua Yang Adai dŏ hăng ƀing ta, hăng kiăng pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Ƀơi lŏn tơnah anai, hrŏk atăng ƀu dưi jing pơdai hiam ôh. Samơ̆ mơnuih soh sat dưi jing mơnuih hiam, tơdah ñu hmâo pran jua đuaĭ glaĭ hăng Khua, gơnang mơ̆ng ƀơ̆ng ai Khua Yang Adai brơi kơ ñu. Ơ yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tŭ tă anai, ƀing ta iâu laĭ bĕ. Ta rơkâo Jua Adai wai pơgang, hăng gum djru ƀing ta thâo hơdip hiam, hăng thâo iâu laĭ hăng Khua rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip ta. Kar hăng ơi Paulô čih laih amăng tơlơi pơđŏk tal dua. Jua Adai gum djru tơlơi ta tơdu rơmuăn, yua kơ ta ƀu thâo iâu laĭ hiư̆m kiăng kơ djơ̆. Jua Adai pô iâu laĭ gum ta, hăng tơlơi ta pơkrao ƀu thâo anŏ laĭ tah. Rơkâo Jua Adai mă bruă amăng ta. Rơkâo Ñu gum djru ƀing ta hmâo pran jua tui Khua nanao amăng tơlơi hơdip, đah mơ̆ ta thâo hơdip djơ̆ pran Khua Yang Adai, pran Yêsu Khua kiăng. Đah mơ̆ rĭm čô ƀing ta jing mơnuih hiam, jing ană ƀu ĕn kơ Khua Yang Adai ƀơi lŏn tơnah anai, lơ̆m ta hmâo pran đaŏ gưt kơjăp hăng tui Ñu. Amen.